Good morning, Avingume, Kwetin Kamadlamin. Today, yazi ngiqala nge-introduction. I don't want to be dwelling around even sithini. Funa nje nindazi first of all, yabo bantu ngubani. Ndingathi ndiza nestory ithi hayi nguAvingume. Ndifuna niyazi bo nguAvingume osuka phi, yabo. So ndifuna siqale basiqalele phi saze sazofika apha babenesikazi, yabo. So ngegama nguAviwe wakankume, yabo. Madlamini jama kasijadu uzize ufakade yeah. So ngokuhlala ndihlala eBoyzini noba ne3 years ndihlala apha, if not 4 if ndibala kahle, because ngokuhlala ndizalelwe eZwide eSombonja yeah, ndizalelwe phana kwisibhedlele saseDoranginza. Then ndahlala i13 years phana, ndasuka ndayohlala eSeis elokishini selokishini walapha eBhayi, otherwise guys walapha ePort Elizabeth Eastern Cape. Then ndayohlala eSeisi kakube kudala nalapho samuva sayohlala eMotherwell 6 eMgwalana. Ngakho kudala nalapho zinyanga nje sihleleyo because besihambe sirenda, yabo. Then sayohlala e8 eNgqabe eMotherwell. Then usuka kwethu pha sayohlala e10 kwaye pha eMotherwell 10 eShukshukuma, yabo. Then noko pha sihleli nje unyaka onento. Then sayohlala eSlovo ke sihleli ke mhlambi 2 years ne yeah, sihleli 2 years. Then 2022 phakathi enyakeni safika apha eBoyzini, yabo, ukhaya lethu lokugqibela eBoyzini guys. Otherwise ndiyavuka, yabo, ndithe ndivuka ndaqoma yazi intoni ndibethe nje into serious ndathi nje ubuso ndaqipha nje amazinyo because ndifuna uzibamba nge-touch ups, yabo, because hayi noko sham kudala nilindile ndifuna uyazi, yabo. Sazohlala apha eBoyzini. So ngokuhlala ndiseBoyzini permanent, yabo, indlu kamama apha ekhaya ke sindim liwele lam ndiliwele ke guys, just in case for abangayaziyo because abanye bayayazi, yabo. For newcomers ndiliwele plus no brother, asinayo ke imfusi ke, yabo, because hayibo asinayo izawuthini, yabo. Yeah ke guys, so sazohlala apha eBoyzini ezibasihleli ke apha eBoyzini since 2022. Ndandisenza ugrade 11 ngelo xesha, iwele lam lalisenza ugrade 12 unyaka wakhe wokugqibela eSt Thomas, yabo. Ndafailisha ke mna ke ugrade 10, unfortunately ndafailisha ugrade 10 wanshiya kanjalo ke mna. Then into eyenzekayo ezibasibatsha ke ngoku apha 2022 ne asazinto siyazifikela like asigcwala istrato ke asizizwe za type ke thina sifike sigcwala istrato la like asigcwala istrato ke asizizwe za type ke thina sifike sigcwala istrato, yabo. Sizezi yazihlala endlini siphuma only xa kufuneka siphumile mhlawumbe siye shop or anything esayidinga ngelo xesha, yabo. Otherwise into bezikhavarishwa ngumama mhlawumbe xa kuphuma emsebenzini azithenga ngokwakhe azinazo. Sihleli ke endlini ke 2022 asazinto apha. First of all, bear in mind ke guys, asazinto apha. The only umuntu esimaziyo umalume wethu apha boys, umalume wethu. Then ndifunde guys, andifuni benzithini ndifunde 2022 akwabikho nto kwakho kukho lendlu lapha ndiface nephofu ndinikele umva but alisoze niyibone nantse ivele pha ngekona. Ngabantu bokuqala ke sikhe sathi ubazi ukuhlala kwethu apha because ubhuti wapha ucheba ingca yalapha endlini. Then ase next kwapha, then nalapha lo bhuti walapha next lo uthe wathi undifakele depression kancane ne. Sizofika apho guys, ndifuna uhamba nani kakuhle, andifuna uthi sendibalisile story uthi betheni uAviwe abantu kanene. No guys, nihamba kanani kakuhle, nangicela bear with me, yabo, ni understand. Day by day sikhupha istory time, ningawari kusasa qho kusasa ngabo 9 ngabo 10 post am story time. So masiyeke le. I know ndifunde ke guys, ungabikho nto ndenza ugrade 11 wam, yabo. Ngelo xesha bingeyonto yenzeka okokoko ubhuti walapha next ne ibiyimix uXhosa Khaladi akagqibeki, yabo. Igama lakhe ke nguTathayila Xibizwa, yabo. No problem. Hayi man makhelwa ngekenziwa nethango ke because lithango lasendlini lizokwenziwa after le trauma yami, yabo.
elithangweni then mama wenza ithango ekho thango ngelo xesha yabo andikungabiyelwanga ke hayi no sihlale guys akhonde yabo amanye makhelwane yini mina starch esibondile ndibuye esikolweni yabo khandi yama newele lam bethanda unikhawulela kiwele lam because lahlekethe ayongikhawulela no problem qhala ukuthi uyasibona ngosingeni uthi hayi man no man makhelwane man ndiyabona unazi because oko nifikile apha ningabantu abazivalelayo aninazijomi akho nto nje anisela nijuxuzi man anigcwala isitrato yabo and ke nyani ke thina nisibona once yabo as much as bendisiye esikolweni and stuff benisibona once thina ayasibona thina sizivisa type usifane sibona yabo athi yabawulusasi no problem simxelela amagama ethu uAlvin noviwe yabo no problem amana sibona athi amanxa ine-chances anijikele apho otherwise yena ngumjida sekhulile mandithi age yakhe kwi-late 30s yabo ukucinga kwam kwi-late 30s because uyabonakala uba umdala yabo ankamazi ke ngelaa xesha uba ungumntu onjani isetup yakhe ithini ixesha lihamba amane sibona abantu abakhutheleyo ke thina ke amane sibona mhlawumbi xa senza ihadi ngaloo cawa le ingxaki xa ithe uthukhula sikhuthele ke mose sibethi ihadi newele lam asicingi into asithenanga yabo senza ihadi kanye aphinda sibone xa sisenza ngaloo cawa okanye ngaloo lehlanu xa senza ifestire yabo not knowing yena ukolekta i-information lelahlobo yabo ba okay abantwana bathe and usibonela kude kokoko and asoze usibone senza into erong kwasoloko noba ngubani ke phofu ke besibona ke apha esitratweni because bengabiyelwanga ngelaa xesha yabo bengabiyelwanga ngelaa xesha so xa senza ihadi benisibona xa bebesibona xa siklini ifestire niyasibona spring cleaning yasibona nje nisibona only xa senze ezo zinto otherwise most of the time asoze nisibona furthermore no man ndiqaphele apha next oba no man lo mjita qho ngolesihlanu okanye qho ngecawa umuntu othanda usela ubhutiza lo walapha next yabo no man ndingayinaki loo nto yabo athanda usela ndanotice uba unayo ne-girlfriend so ke kunxilwe ke uyayazi ke isikhaladi ke niyayazi guys la lifestyle abaya banxila bebayi-20 yabo bakhabane kwabodwa yonke la way notice loo nto leyo eziba ke si komakhelwane yabo andinayo mna la mentality ba no man umuntu mandimjonge kakubi okanye ntoni but zange ndimphiwe mna la bhuti walapha next from the get go guys and if ndihamba ngani kakuhle from the get go zange ndimphiwe yabo umuntu otheni man lo usinvite okokoko yabo inhloso yakhe noba ithini yabo ndingayinaki naleyo ixesha elinintsi into ndizibuze ke mna ke ngento qha mphini qoma I would akho nto azandenzela yona because ndisihlalela apha ekhaya akho nto ibitheni yabo eyabe iminyaka guys kakuhle no problem 2023 yabo sathetha into eyi-1 la bhuti okubethetha into eyi-1 since ngo-2022 sifikile apho ba mani xa nikhe nafumana itshantsi noba nje masikhe sihlaleni sonke guys as umakhelwane uyasi-invite yabo since simbonile uba umuntu oselayo yabo and guys ndimngaka guys ndina-22 ke mna ke I just turned 22 ngoku nge-7 kaMeyi mna newele lam yabo because we shared the same birthday ndayazi khaniyibuza but just to keep it out there yabo na-22 so 2023 bendina how do you call 2020 na-22 ngoku last year benina-21 benina-20 ne ndibaliseni nani guys ngoka-24 bena-20 if andenza mistake if khona mistake endiyenzileyo niyamcorrecta kwi-comment section noko kaloku ndidepressed so ezawe ndithanda uzilibala yabo noko ndifamiliar notywala and stuff yabo noko not yandibazi utywala ndiyabazi yabo because nam ndekhe bendihlala eMotherwell guys phofu ndisahlala eMotherwell so you can understand kwakhokho uba kwenzeka ntoni yabo so ndifamiliar ngotywala istuff yabo andizobe ndiqha ke ndizezisela ngoDisemba yabo noba sekutheni andiyalwanga apha ekhaya ndazixelela ngokwam uba qho ngoDisemba yabo at least because from January to November ndibhizi sisikolo yabo andizibabala baJune July ezaholide andizibale strictly December ndazinika nje i-deadline etshoyo mna yabo nilindele ke since ke ixesha ke selithande uthi
yabo osikhabula kancane ke guys nilindele for upa. Good morning ngume kwethinga amandla mina siyaqhubezela ke ukula part 2 lo bengipart 1 ezolo. So ke guys u2022 uye waphela yabo phele kahle u2022 pay in mind bendithe kaloku lapho uthi manje si-invite yabo basi ngabantu abatheni singade siye yabo kanye xa sine chance yabo masijikele pha kuyo kungeni 2023 sathetha into enye bethuna yabo because sisidla ngombona mhlambi once yabo after 3 months kanye after 2 months because ungumuntu ophangelayo yabo umuntu ophangelayo mfita khonto no man andikayifake engqondweni lando ba yabo nobu kwenzeka noni yabo but kubekho amaxesha ngqondo yazithanda undihlupha malendo because kutheni uza invite abantu abangafuni ude uza kuwe yabo buno bayeka mos yabo ngenye mina apha senza ihadi yabo newele yabo senza ihadi nje kahle smart yabo thenje ukhula kancane ihadi senze ihadi yabo akabiyelwa ke benchilo ne guys akabiyelwa apha endlini so uyasibona into siyenzayo because umnyango lo wase kitchen wethu uface kumnyango wakhe wase kitchen so noba sesiphuma noba senza noni ngamaxesha ngamanye amaxesha xa ekhona uye asibone yabo no ngale mini kungecawa yabo 2023 kungecawa but andisakhumbula noba yayinguJulayi pha kwezanyanga kodwa yabo zazivaliwe izikolo yabo ndandigqiba ubhala because ndisakhumbula yabo ubhala ngela xesha no problem senze ihada pha kum yabo jelule kahle hadi akho ndibitheni yabo athi ke xa yena ephuma wayephuma la mina thina sesenze ihadi yabo athi ba hey yo lo nto nikhuthele man xa nine chance cela man nijikele pha kum ninibethele fast and i-jokes zakhe mina ndandizipheya i-attention qha ndiphinde ndibe nalanto yabo because akho nto ibithina xa senzela inix yabo qha ngumakhelwane yabo uyancokola because wonke umuntu mna umuntu oncokolayo mna guys mna ndiyabathanda abantu noba ndiphi ixesha liphi soloko ndenza iitshomi ndangxanywa ke mna ngalo because kwa spirit sethu like kwamna newele lam si-invite nqa iwele lam yena moshayi kabathanda abantu but mna yo naxesha phi lo sana ndihamba nomuntu ngoku esitratweni ucima kudala ndimazi ndilela hlobo athi xa sine chances sijikele ke siyombethela ihadi pha ngoba ezinye ijokes zalo muntu andiye ndingazithandi because sinobu inviting okoko no inviting kokona anzuyinaka naleyo akandenzeli into bethunana sihamba inyanga yabo singambonanga yabo 2022 if you remember guys ndiye August invite yabo okosifikile apha omane 13 na 2023 engenile nje u2023 ngenza umthinga okoko no inviting kokona anzuyinaka naleyo akandenzeli into bethunana sihamba inyanga yabo singambonanga yabo 2022 if you remember guys ndiye August invite yabo okosifikile apha omane 13 na 2023 engenile nje u2023 ndenza umatric and ke ukundihamba ndedwa ke uyesikolweni iwele lam beseligqibile yena because uphume 2022 yena esikolweni yabo mina ndaphuma 2023 because bengikhe ndasheka ku grade 10 uthi ufeyila kancane yabo no problem na yo ngona ke kunafuna so yathi ke bendibhekane 2023 so ndihamba ndedwa esikolweni so idla ngombona ke ngoku because uyaphangela and wayiphayela kwathika lothu umjida yabo lo bhuti ndisithi uhlala phi next phayela kwathika lothu ngela xesha so ndandla ngombona ke ngoku esikolweni yabo ubona because ukhulela pha eGrenkini yabo mna apha ezantsi so yena unemoto yakhe iveni ibhaki ndiyambona man like umntu ndimbonayo ke uphayela kwathika lothu umntu ndimbonayo mhlawumbi nasemini xa zobeka nje into kanye xa zothatha into ndimbonele lo hlubo bengabiyelwanga endlini no man kahle guys September yabo November yabo anamntu ke ngela xesha bethunana na ndifuna nje uyithi put out there anamntu ngela xesha ndigqiba 2 years 2023 ndingenamntu yabo akhona betheli ngena uDecember ningumuntu ke guys ke mina ke qho ngoDecember andithanda ubalapha yabo andithanda ubalapha guys mina ngoDecember kwakudala man ndithanda nje umuntu wasemandawe mna guys yabo umuntu wasemandawe so qho ngoDecember ndiyazazi ba apha kum
yabo lapha kum ngoDecember because yashuba pha yabo ndayithanda nje indawo ne-vibe because January to November ndisesikolweni. December manthi nje man yabo no man kakuhle guys ngoDecember hey yami ndepha kum yabo December mos nimhlala wonke mother will pop mishukushuku yabo yathanda uba pha shem and shem nefamily yami yathanda uba mandibe pha ezi izithandwa zabo Lindo shout out to you mntase thetha ngani ke apha yabo 2023 no ndiye kahle man pha kum ndahlala ke into ke pha yabo phela ndifumana nomuntu ke pha ke kwala December yabo qha nge 24 ndifumane umuntu no problem siyibambe igqithele pain mind ke ansambonge lapho ndimshiya be boys in Motherwell no man guys ndihambe kahle 2020 phumele ku 2024 ke ngoku eish thanda bathi kancane ke ngoku 2024 guys no kahle sepha Motherwell ngikabuyi ke ngoku ndenze ugrade of form ndimgqibe 2023 ngethu ka December school esigqibe ngo December 2023 so ikhululeka ke ngoku guys ba no man akho ndawo ndingxameleyo 2024 yabo I might as well ndihlala pha kumnje kancinci hlala uJanuary hlala uFebruary ndihlale no March ndiphinde ndihambe ewe ekubana bandizochecka kwicala phi boys because I know kwasham okondimkila nje ufuna uzobachecka babakhona because kuthiwa amawele mos awakwazi uhlala without bangabonani yabo because bakhona elibarongo uma no man ikhuleka man guys manzojoyiwele la because ndamazi yathanda ufeketha I know no problem ndize kahle ndizobabona akho ndibitheni ndisele lihlala ke apha yabo ihlale kahle then ngoJuni ke ngoku ndingcola ke ngoku ndihlale apha March April May yabo birthday yethu ngisakhumbula ngoMay ndingcola no brother wami efonini not lo waseMotherwell ke ngoku yabo uhlala enjuli endlini enkulu benchilo mos guys nasenjuli ndahlala ikhaya elikhulu eliya so umsebenzi yonke into yenziwa lapha kuphunyelwa pha yonke into yenziwa lapha endlini enkulu yabo no problem man ngicebule kudala umntase ekhaya siyancokola efonini bahamba mntase ngoJuni sizahla yabo siye Alice akho ndibitheni eGubuga yabo ezilalini sithi godu kancane yabo because utata une khaya lethu pha ndibalisela naye ndimthandi lamfana tata mlowa ndimthandi nakuqala story for another day ke but I know ngimthi mntase no man siyahamba apha ngoJuni yabo akho ndibitheni sizaphinda sibuye not knowing umka kwethu yabo sawuthi xa sesipha eAlice kanti sofumana imessage ndiyaya kule message siyifumene sihambe kahle ngoJuni yabo kungabi khondo sihambe kahle ngoJuni sahlala manje noba sihleli uJuni because sihambe pha ngabe 12-15 dollars ndiyakhumbula udabs wami kwakufuneka payile eqala ndeni kwenzele sikwazi ukuhla yabo pha 15-20 so sahamba uJuni sahleni sonke ke singabantwana yabo sahambeni so ke ngoku fika kwethu phakola cha no man beyikhululeka guys ezilalini yabona udibana namankukhu yonke into haku yonke into yabo sisithukuthezi nje simnandi but xa unesithukuthezi ungaleqa nehaku ba uyafuna yabona zeza type zingapholanga ningayileqa ke mina ke ihaku xa ndizibona baye kuse zisharp ngami yabo ngakhonda ibithini andithanda ubhoreki mangabhoreki mina guys yabo at the very same time guys kukho lo muntu ndimfumene ngoDecember yabo ndimane ngicokola naye nje touch ups catch ups kuchiwo ngosichekishana yabo isekhona no someone saphila khona ibitheni yabo ya uzobuya nini ndithi andikayazi kwangoku uqala uJuly uqala kwakhe uJuly ndibe nephupho ndihleli ndipha seAlice bethu nani sezilalini ndibe nephupho eliphaba hey man ndiphupha kha ke ukulisa ngeex ndiphupha iex yam idutyulwa endingenelwa phaku kwalo yabo uvuka kwami ndifike ndilibalise kwiwele lami eliphupho kanti ubrother wethu lo benemphuphela yo hayi aqala pha idepression bethu naqomba wani yaxoka lo bensanothetha naye ngoku not so long ago ndisithi mnase sizawuhla siya elempkeni apha kule ndawo alizawuhla yabo sibe sincokola sibethi touch ups ndithi bendimgqibile kudala because sibe sincokola once yabo because bebusy sisikole most of the time yabo hey man bethu nana njani qala pha umgobo bethu nqom ezibhlungu azipheli kanjani yabo azipheli ndisagrivela liyaba benike ndafailisha ugrade 10 yabo because ndafail ebumini bam ngokuyile kungabi khonto nalapho guys yabo hey asachi street bethu nana
because ubrother wethu lo asatsho isijwili bethu nani asatsho isijwili kwanyanzeleka ke ngoku kufuneka sithini sisukile pha sibuyile siziphi apha eBhayi sizoplana noni into zemingcwabo siyofanisa imizimba because kaloku utshiselwe phi uthwe utshiselwe eZwide emagaleni ehamba neetshomi zakhe iitshomi zakhe zasela zathini inecherry kodwa leno ngaphakathi guys yabo necherry kwashekela yena amajita bambetha ke ambethela umbulala bamtshisa ngoku hey guys phinde sabethwa lixesha xolweni man story time ngomso part 3 ngawari aviwe ngume kwethi nkamadlamini and waste maseko part 3 lo guys ingabikho nditheni yabo ngifuna ndisikhawulezisa ikesi story kwenzele ndifike kwesi because ingathi sithanda ukubhudisa kancane es no problem man Thomas ufans okay nditatsho ngumjida wami waseZwide bahama mntase kukhona umjida otshisiweyo apha khanizofanisa ingathi ngumntu akukwenu ndithi he funi kwafuneke ngoku sisuke ngapha ya sibe kwelicala sofanisa nezo zinto guys preparation umncwabo nazayenza wezo umncwabo ne preparation ezo week yo I know guys beyityibilika brother wethu kuthiwe uduke nge-2 kaJuly ubrother wethu uduke nge-2 kaJuly nge-17 kaJuly sambeka kwikhaya lakhe lokugqibela esiba ngomso i-anniversary yakhe esishiyile shout out to brother wami hlala ngithanda mntakama yabo asukeni nge-up yabo ndithi ndisagoweleleyo guys nandiva ndithi ndisagoweleleyo yabo dlule man imonths yabo hayi ke manje ndimphupha brother manje ndimphupha benimthanda guys akhonto bitheni yabo benimthanda one love na wonke awuhlezi ndimthanda no man igqithe man imonths zihambe 2024 besingakayenzelwe ke ithina ke ilentuza imbeleko besingakayenzelwa ke ngela xesha ke imbeleko kwasondela ke pha kwathi kusondela pha koNovember 2024 sa utata ke lo wethu ke wasihlelela ke ba uzasenzela imbeleko sobathathu ke mina newele plus no sister wethu umncinci uzasenzela imbeleko noma nityibilika guys akhonto ibithini senzela lo mbeleko yonke into ihamba kahle nibona nje ndinezikazi Njengoba niyabona kahle abasondi nezikazi nje apha imbeleko leya yabo iwele likhulu lenzwa kakhulu linamancinci elincinci lenzwe nje yabo apha ebusweni then eli ayimbeleko tu guys le ninganvi wrong ningabi confused ayimbeleko le ayimbeleko imbeleko lapha because singamabhaca yabo yenza nje apha ebusweni abikonto 2024 yabo hey bethu nani kodwa hayi ngoNovember bayiqaleni first week so because ndisakhumbula ndingxamile ba ndifuna uhamba because imbeleko yethu sayenzele idwisi ndiyakhumbula ndingxamile ndifuna uhamba ba hey phela nini le kweyomsebenzi funeka bese matawel mna bethu nalazashapha ndanditshiseka ke guys qho ngoDecember funeka nimkile imasti imali ishusha pembukothweni yabo angikwazi utyela ngapha eBoys Park yabo funa utyela pha eMotherwell yabo ama no konto man by second week sahambe twisi ndafika kwelicala bandifuna ufikela ndithini ndipakishe ndilungiselela uDecember because ndathanda uhamba nge1st kaDecember kanye nge16 most of the time ngamanye ixesha ndihambe nge10 yadependa kwimood yam hey man kanti ndizawuhlelwa into enkulu kwalapha kuNovember lo ndibuya ngaye yabo hey be second week ndiyabala ke mna ke kwikhalenda November ndiyabala day by day yabo 15 man scratch ngilamntu ke mna kuya xa gqithile imini ndiyiscratch apha kwikhalenda 15 igqithile 16 ndiyabala ke kushoka iveki ezingakaphiki uzibe ngoDecember ndizeza type ke mna ke ithi 15 16 17 18 19 20 21 kuyaqalwa ke ukuyothenga izinto mama ke ukuthenga isamente igriti isandi yabo bama ukhiwa apha endlini yabo izitena wena traka ziyafika day by day simane siyozikhawulela stopping because thanda ulahleka kancinci apha because since ingakabi because trato asithanda ulahleka ke imoto xa zisangapha yabo so manje siyozikhawulela kahle engabi khonto nalapho guys yabo akakhiwa ithango elaxesha kwathi nge22 sabe sezigqibile zonke ufika izinto apha because nakwalapha endlini besikhawulezele lonto leyo bamazithengwe zihlala apha yabo then umama usakhayela abantu bokha ke ngelaxesha kwathi kuba yi23
liyaqala ke ukukhunjwa ke ukapha endlini yabo kuyakhunjwa ke xa kuzawukhiwa mose uqale kulanto yabo bayenzayo for umejarisha kufakwe ezazitiki zonke man guys andizichaneza kwezokwakha nakhi mina ndingubuilditi kaloku bethuna yabo ni content creator, storyteller, influencer yabo baqale zawe izabo abantu yabo bengakho thango kaloku bear in mind yabo bengakho thango apha. So into eyenzekayo guys ndizothi xa ndibalisa ndithi uyiguqula kancinci for ukwenzela nibone uba ndithetha ngeyiphi indlu yabo. No problem. Apha next door lo bhuti wase next door apha le ndlu phaa ivele phaa niyayibona le ivele phaa ubhuti wapha yabo yathanda usela bendishilo mosku yathanda usela kibilika phaa kuye kokoko yabo kibilika phaa kuye and ndiyakhumbula kungumgqibelo unge-23 kaNovemba 2024 niyandiva ndithini nyama nam ningathintini nifune unge-23 kaNovemba 2024 didibana nomjida wam mna phaa enext door guys. Listening is a skill ne ndicela guys. Didibana nomjida wam phaa enext door yabo isaluti mos hamfethu awunqabe andiyanga kulaa bhuti ndiyosaluti umjida wam endimqhubele kudala endimbona phaa noma ndijikele kakuhle kusakhothwa mos apha endlini xa ukhowutha lana ndiyazi wethu bethuna but kusagrunjwa apha endlini uba kuzolungisela ukhiwa bona umjida wam phaa kakuhle mos ayona esiminetho suka apho yapha next yabo uthi nje seconds kakubi gqithi esingaqhelwayo futhuzi yabo hamanfethu unqabile abesitsho ke nomjida wam ba hana emfethu kunina kugqibela kudala ingxaki yakho wena uske wabhizi phaa imama uthi umjida wamxethethe into ugcwele kaloku andiyithani le ndawo zange ndayiphiwa kuwo ndanifika apha yabo ibe yilondo le umjida wam lo ndiye kuye yabo khona ntwanayo yabo yabo mama asele ngihlala by the way nguNovember I mean like ikhululeka isikolo sendisigqibile 2024 ngikhona ndiyenzayo yabo khona ibithini ha man galelwe yabo thusela kancane galelwe yabo kuyabraya no Brian ndasele ngihlala lelo hlobo pha next yabo umjida wami ke kulondiye kuye athi jomtshana khona nje uline endiye kuye apha phezulu but ndizawuphinda ndibuye ungahambi yabo hlale man no problem zakulina mfethu ubuye yabo noba kabuyanga ndiyazi ba ndihlala kwalapha mos ayibethu nana kukude apha kum no problem ndiphume apha ndizapha ekhaya andithandi ke mna ke guys uye endaweni ingaphethanga nto andiloxeleko ngephela kwalondo le mna bendisenazo iyegamaister zam seliyegamaister mos bendisenazo iyegamaister zam endistokileyo for uDecember yabo endizazi uba ndizawuhlala nazo ndiyaphi ndiye-Motherwell because ulife wam uphi use-Motherwell uthi kwenzeka ndifika apha endlini ndithatha ibhotile mandwa liwele lam ngelaa xesha yabo uthi uyaphi ndithi ndiyapha next yabo sisisekuselwa phaa so andithanda usela into zabantu ingaske nam ndilasi yabo ndiyambona uyahesitate iwele lam yabo xa ndithi ungawari ndilapha ndakubona umntu ocinga uyenza noba uwenze noni apha kuwo ndamfaka isinyora mna sekhaya ungawari ba yabo andiyeke lelo hlobo kanti mna ngendimamele kwangoku wayendinqanda ebuza uba ndiyaphi yabo because wayesithi ngicela ndihlale kancinci yabo into ezilela hlomnqo khami man since bensenthe yabo ufumana nje ishort kancane nansi ivibe yabo it's going yabo ngoNovember guys I mean like na ku December singamqhaqha uNovember ku December akho way yabo ngabe khonto guys ndiphume neyegamaister yam ndihambe athi wele lam ndingaphinde nizothatha utywala apha yabo not in the bad way guys but uyayazi ba ihlanza samna ndikind yabo ndikind enough ba ndingazigqibazo wonke zayegamaister yabo sensingcingela abantu ebe yilotshibilika guys hayi khupha ibhotile yam kwasele kuyothengwa inyama ke andisahlelanga ke nalamjida wam ndihleli nalo bhuti wase next door ndisithi ukwi-late 30s plus nabafethu abalapha engingqini khe nje ubabone endibaziyo noko sheme ndikhe ndancukula nabo yabo ezibasehla lapha ungabikho nto athi cela ndimkhaphi yabo ayikho la way kumba hayi mani kungenzeka into or something yabo nditshiswa nalelanga la way kungenzeka something okanye no man uyaphi uthi uzayothenga inyama notywala khondibithini unemoto sikhwele emotweni siyavaya siya kwalapha siyobasela enye ibhotile sithenga enye ibhotile yabo sithenga ibhotile sibuye ndibuza inyama ethini into yayi athi no man uzosela thi umuntu yabo ayoyithenga because uzayoyithenga e36 yabo ngase eClear Park yabo ndithi okay akho no man apha endleleni esibuya khona
undibuza into zipersonal ke ngoku. Uyabuza jolane iphi gender. Because mhla ngokubona xa uhamba nala mtshita wapha. Ndiyabuza iyakufuna nayo leyo. Because mina soze ndibone undihamba namantombazana first of all. Xa soloko sisitshita. Yabo ndabuza iyakufuna loo nto leyo. Ndaqwelwa yilena ke ngoku wandibamba ethangeni ndathi bhuti noba sowuthanda noba sowutheni. Yabo ungazibophini ndenze lento ndakungquba ngokumdala ndamxelela loo nto leyo. Yabo ndathi please man ndize kuwe ngephofanisa ngakuwe benise kumjida wam ndaphele sendihlala kuwe just because ndibona ivibe at least. Yabo because since ndandimamelela nto ba at least xa sine chance so singaza uzovisit ezomakhelwane sikhe nje uhlala kancane. Yabo loo nto leyo sihlale guys nosisele emanethela nayo ke maid ke lo mntu maid yakhe nayo mhlawumbe kwi late 30s 32 33 34 phakweza age. Yabo but umfetheni umdala. Yabo man ungabikho nto. Yabo khonto ibithini. Yabo sasela kamnandi ufike ke lamjida wapha lo athetha ngaye ichomi yam lamjida ucheba ingcapha endlini khonto ibithini. Afike nje azozichecka ndimhage ndimqobele kudala umjida abantu uziyasipana ndimhaka mfethu unqabile. Yabo beyikhululeka nalapho ndizoqala unyusa amaphaphame ba kutheni nje le bhotile ndize nayo ngoku seyigalelelwe erumini. Kaloku ibhotile yam leya first of all bunoyigalela apha phambi kwam ndiyibone into yenzayo nalapho delusional phofu ngathi delusional ignorant ndiyoyanga uyigalelele erumini ndiqoma khalike ndithini uyomkruba kancinci ba wenza ntoni. Yabo hayi no man uyazigalela ezishota khonto ibithini. Xa ufida mna kakhulu man nebhotini galela igama ayithi all back. Yabo ayithi command hey uyinhloso yakhe itheni apha. Story for another day. Ngomso guys ningawari ke uyabona mhlawumbe ndinithumele ndiyenze 2 because shushwino ngomso se story time ningawari. Ngamza kwethu-ke uyachaza ku-Aviwe indaba yakhe yokuthi-ke kungani egcwele amaskazi elokhunja esandleni ngane zakwethu-ke emdwayidwa-ke. Uyachaza-ke ngane zakwethu-ke ukuthi-ke yini-ke eyamuvelela ngane zakwethu-ke. Mina-ke nawe bengathanda sihlangana laphana kwi-comment section sizuvo lwakho ukuthi uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel siphinde sihlangana nawe ividiyo elandelayo. Danko sikuphathele ezishisayo. Hlala nomgosi kusukela Monday kuya ku-Sunday. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu.